D'Nadejda Trotsenko-Müller wunnt zënter laange Joren zu Lëtzebuerg. Si huet Physik studéiert an ass hautdesdaags administrativ Direktesch fir eng national Sportfederatioun. Si ass och Mamm vun engem erwuessene Bouf an ass och am benevolle Beräich ganz engagéiert. Hei zu Lëtzebuerg liewen am Ganzem ronn 600.000 Leit. 48 Prozent dovun sinn Auslänner, déi meeschtens dorun interesséiert sinn, sech gutt a séier ze integréieren. Aus menger eegener Erfarung weess ech, datt eng komplett Integratioun de beschte Moyen ass, fir sech hei am Land doheem ze fillen. Dat geet awer nëmmen mat der Hëllef vun der Lëtzebuerger Sprooch. Lëtzebuergesch ze léieren ass absolut notwendig, fir um gesellschaftlechem Liewen vollkommen deelzehuelen. Esou fillt een sech och am Beruff méi sécher an akzeptéiert. Parallel soll awer och ons Mehrsproochegkeit méi héich gehal ginn. Mee dat geet awer nëmmen, wann eis Lëtzebuerger Sprooch verstärkt valoriséiert gëtt. Well sech d'ADR, wéi keng aner Partei, fir d'Lëtzebuerg grad ewéi och fir d'Beibehale vun Lëtzebuerger Kultur an Traditioun asetzt, dofir hunn ech mech politesch engagéiert. Är Stimm fir Lëtzebuerg, adr.